Neva vipākānavipākadhammadhammatā, sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto neva vipākānavipākadhammadhammo eko khandho tiṇṇannam khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ accaññasatthānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Purejātaṃ āharacakkhuṃ aniccato, sotaṃ vuḍḍhuṃ aniccato, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Hotu neva vipākānavipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā neva vipākānavipākadhammadhammā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Neva vipākānavipākadhammadhammo vipākassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe vatthu vipākānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ sekhaṃ vā pothujjanaṃ vā cakkhuṃ aniccato asaddhaṇḍitaṃ ārabbha rāgo domanassaṃ kusalākusale niruddhi vipāko tathārammaṇatā. Sotaṃ vuḍḍhuṃ vipāko tathārammaṇatā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu vipākānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Neva vipākānavipākadhammadhammo vipākadhammadhammassa atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ sekhaṃ vā pothujjanaṃ vā cakkhuṃ aniccato asaddhaṇḍi domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ vuḍḍhuṃ aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā vatthu vipākadhammadhammānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Vipāko ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammā vipākassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto cakkhuviññāṇasahagato eko khandho ca cakkhāyatane ca tiṇṇannaṃ kāyaviññāṇasahagato vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ. Vipāko ca neva vipākānavipākadhammadhammo ca dhammā neva vipākānavipākadhammadhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajātā vipākā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā khandhā ca mahābhūtā ca katattā rūpānaṃ atthi paccayena paccayo.